Welcome back to Tugga TV and welcome to this brand new movie called I Want Riches. And mi just waan seh, before mi go any further, big up to all a mi fans dem across di world, no matter weh yuh deh. Big up to yuh, cause without yuh, this wouldn't be possible right now. Understand? So, big up to yuh out deh inna di world. So, watch a movie yah called I Want Riches Part 1. Part 2 is going to be epic, so make sure yuh watch this to di end and understand it to di fullest. Alright? Real talk. This boy, yeah. Even. See, a pure rain a fall from one day. A shelter yuh a shelter to. Yeah, man, a shelter. Mi a shelter, man. Rain a fall. Dem phone dem waan reach. Nah, yeah. Oh. Wah yuh name, though? Deandra, mi name. Deandra. Wah yuh name? Mi name sound familiar. Yuh seen mi before? Oh, sir. Mi nuh know yuh. Yuh name sound familiar like mi and yuh used to a classmate inna high school. Oh, man, a different Deandra this one. So yuh come from bout di place, eh? Yeah, man. First mi a see yuh though. Right round deh so pon di hill mi live. Right up one big yellow house. A red gate deh. Oh, okay. Yuh nuh go up a dem place, eh? No, sir. One person stay, yuh know. Yeah. Mi like yuh name still, yuh name nice. So, wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? A shop yuh come? Yeah, man, a shop mi come. And mi come yah so fi shelter too, cause rain a fall after we deh, so mi come shelter. Yuh move from mi, feel like yuh afraid a mi. No, sir. Mi nuh want di rain blow pon mi, that's why mi deh so. Dem nuh see mi and come round and seh mi see it. Di rain a blow yuh mind. Yuh realize? Nice, yeah. So mi like my woman when yuh sit there. Yuh single? If yuh ask yuh a question, yuh single? No, sir. Yuh single? Well, mi unlucky. Mi unlucky day. Yuh sure yuh single? Yuh single? Yuh sure, man? 100%. A unu likkle girl, yuh know. Unu love tell man seh unu single. Unu nuh single. And unu nuh have no man. But unu waan play hard. Eh? Seh di man, di dog, dem play something, yeah. Dem nuh like come from di road, yuh know. Yeah. Yeah, sir. Mi a seh unu love tell man seh unu nuh single. Unu single. Yeah, man. Unu stay so. Unu wicked smart, yuh know. Yeah, man. Mi well settle down and ting, man. Mi a tell yuh di truth, so mi taken, so. True. So we can buy a juice. Yeah, man, if yuh want. No juice, no, what kind of juice, though? Just buy mi one likkle juice. No, man, just put this in yuh pocket, man. Yeah, man, sorry. But a joke, mi a mek ting when mi seh mi taken, yuh know. Oh, yeah, man. Yuh see? Yuh can get di number. Yeah, man. See, same ting mi a tell yuh. Mi love run joke, joke. So mi can save wid emoji and heart, yuh know. Already, and we just know each other, yuh know. Move too fast. See, yuh nuh cool down, can follow yuh go. Yuh live far from yah so? Yeah, man. Nobody nuh round deh weh a go hunt mi down. No, sir. Yuh sure? Yeah, yuh come or what? Yeah, come on. Yeah, come on. Yeah, babe, what? I'm deh, I'm just come off a road. Gwaan easy, but mi waan go cook some food. Mi nuh know how fi cook. Yuh cook? Turkey neck and pumpkin rice. Never eat dem something deh yet. Pumpkin rice. No, sir. Curry turkey neck. Oh. Maybe mi just look bout some mackerel and rice, 'cause dat maybe mi have mackerel in deh, mi nuh know. Mi check and see. Yeah, mackerel, mi like mackerel smartly. Mi did likkle, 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 dat mi used to eat every day. Mackerel, mi nuh too inna chicken, chicken every day, haffi change up it. So my time dem all mackerel today, baked bean tomorrow. Yeah, so mi roll. Mi seh yuh good though. Seh yuh do from morning, cook. Like yuh love kitchen though. Girl, a so yuh fi go, yuh know. Woman fi cook, wash and clean. Yeah, a man a bring in yuh bread. Yeah. No, sir, mi deh pon di road from morning. Though mi seh mi just reach back, like yuh nuh hear mi, mi just reach back. Yeah, man. Yeah, so babe, as mi a seh, wi a talk fi 3 day now pon straight. Wi deh pon phone right through. Right through. Yuh hear mi? Yeah, 'cause a through a message just come. 3 day wi a talk right through, non-stop. Mi not even bathe last night, a dis morning mi get up and bathe when di phone ring up. Yeah, more yuh know mi a think though. Yeah, more yuh come over, come check mi. Yeah, by right, if yuh come over, I know mi live, I know which part mi a stay, like how when wi just a talk, mi follow yuh home. Yeah. No man, nobody nuh round yah, man. No dog, nothing nuh deh, 'cause mi nuh too like animal. Yeah. So, just call mi when yuh a forward. No man, mi seh mi need food and pumpkin rice, as mi seh. So dat good. Mi come, just look bout some mackerel and rice. Yeah, dat food my belly. Alright, call mi when yuh a lef out. Mi come meet yuh out pon di front. Alright. Yeah, so. Yuh hot? Yuh nuh feel something on it. Oh, open di place. God, no, no, yuh uncomfortable. Yeah. No, it's comfortable. So, bathroom deh right deh so. Reason mi a tell yuh, 'cause as mi a seh pon di phone, mi a move. Mi nuh know if it too early. Yuh feel too early? But mi just a go wid weh mi mind seh. Yuh feel too early? Too early? Mi think it too early. Mi nuh think it too early though, because wi have a good connection. Di connection wi have, not even Wi-Fi can connect up pon a phone. So wi connect. What yuh seh? Yuh nuh feel di energy right? So, di energy right, yes, but mi just feel like seh it too sudden fi just come yah and move in. It nuh too sudden. Alright, anything yuh seh. Cause yuh a di right type a girl fi mi. Yuh wash, cook, clean. Wah else yuh do? Mi do everything else, man. All inna bedroom. Yeah, man, mi have it that, man. Yuh a di right type a girl fi mi. So, mek mi tell yuh bout mi, yuh know, cause wi a talk over di phone, mi just waan to talk in person. Right? So, how di place look to yuh? Place look alright so far. Place nice. But watch out deh so, yuh know, to dem thief mi out our day. And no, mi mash up a boy. No, inna house deh so, no, inna house mi a look and a tell how it stay. No, mi a seh out pon di front, nuh true yuh see out deh bushy. Oh, okay. And mi waka dem thief mi left it pon di veranda. All now mi nuh get di waka, mi nuh, I wonder if a one stocky walk through mi yard and tek mi waka. Yuh nuh see no stocky over Fairplay? No, sir. Oh. Cause anyway mi ever find out who thief mi waka. Eh, come on, brother. Mi nuh really waan involve yuh inna dat today, but mi a talk bout wi now. How far yuh think it, man? Forever. Alright, but wi a seh it too early fi mi leave early. Yes, but if wi start talk, yuh ask how long yuh think wi can stay together, so mi a tell yuh seh forever. Mi know seh dis too sudden, but wi a talk fi a good while, as yuh seh, so something can work out. Oh, yuh a tricky girl, yuh know. When first day mi meet yuh, yuh tricky. So yuh tell mi seh yuh nuh single. Yuh remember dat? Yuh remember dat day? Yeah, man, remember. Yuh tell mi seh yuh nuh single. And mi pull out di money, so yuh seh, "Mi single." Wonder if a money yuh did want? A money yuh did want? No, man. Mi have money dat day. So yuh see money, so yuh start smile. Like yuh did deh inna cloud and mi go in and put yuh inna light. Hmm? Yuh nah talk. Oh, yuh afraid? No, mi nuh afraid. A so when mi deh a new house, a so when mi deh inna new house, a so mi Oh, a just mi alone deh. Come here, sir. Mi show yuh something different from different environment. Why? Never know seh wi have sex today first time. Yeah, yeah, that's how it go. That one, come over and come live with yuh, man. Nice and Yuh change yuh mind now. Yeah. Yuh see monster. That's how it go. But rain a fall still, so dat mi seh mi waan cook mackerel. Yuh nuh eat mackerel, eat mackerel and rice? Yeah, man, mi eat, man. Dat mi haffi do, mi nuh rich. Mackerel and rice, dat a my steak. And dat good, man. Yuh sure? Mm-hmm. Yuh nuh waan eat weh yuh nuh waan eat, yuh know. So wait, yuh nuh see dat, man? Alright, now we look bout it in here. Yeah, man. Yuh can cool. Yuh waan go back inna yuh room and AC? No, sir, mi alright. Oh, dat good, 'cause mi nuh waan yuh run up di current bill. 'Cause mi nuh have no money. Now look bout it. How many hold yuh clothes in dis? Heavy though. Mi get deh come wid two when yuh seh mi out a road. So, mi good. So, wi start a new chapter. So, see seh wi good. Wi can deh still, what kind of work yuh like? 'Cause mi forget one foreign work. Yuh woulda go foreign like Apple and dem, so. Yeah, man. Or too hard? Yeah, man. A hustling, yuh know. Nothing wrong with hustling, yuh know, yeah. True. Yuh true? Yeah, man. So yuh a dig ground wid mi? Yeah. Nuh seh if yuh go. Mi deh, mi have one farm work link. Mi mek yuh get di work. Alright? So, mi carry in dat bag and come back here. Yeah, man. So weh wi a go eat, weh wi a go cook? Waan go buy something now fi cook? Yeah, man, but a weh mi a buy fi cook now? Mi nuh know. Mi nuh know weh yuh eat, yuh know. Only thing, if yuh get chicken, get one mackerel fi mi. Don't lef no mackerel a shop, yuh hear? Yuh know yuh love mackerel, so yuh can eat di chicken mi a Yeah, mi can afford. No, sir. Yuh soon turn mackerel. Alright. Yuh done cook? Almost. Oh. Yuh did get di mackerel? No, man. Chicken mi a cook. Chicken? Mm-hmm. Mi tell yuh mi can't afford it if yuh just buy one breast. Wait deh. And look bout it fi yuhself. No, mek mi ask yuh a question. Mi deh wid yuh fi yuh money? Or weh yuh have? Mi understand seh yuh nuh have it like dat and yuh haffi a pay rent and something, so mi and yuh deh inna dis forever, yuh know. Wi nah no lef a lef, not because yuh nuh have it. Can, yuh know? So, nuh worry yuhself. Yuh want mi start eat chicken? No, anything yuh a eat, mi a eat, so a just basically, it nuh mek sense yuh buy mackerel and mi a eat chicken, so. No, true mi nuh want yuh feel uncomfortable, mi want weh yuh deh eat deh yard. Yuh come here and yuh eat it. If yuh used to get crackers fi yuh lunch or whatever, mi give yuh crackers. Mi nuh want yuh feel uncomfortable. Mi nuh feel uncomfortable. Mi understand hard life and mi understand easy life. So, yuh nuh have nothing at all fi worry bout. So stop play so, man. Two of we. I'm not afraid, yuh know. Yeah, man. So, yeah, brown stew or curry? Brown stew chicken. Alright. Just let me know, alright? Rice? Rice and peas. Oh. A food dem cyaan cook a mi yard, no? Inna years, dem cyaan never cook a mi yard. 'Cause mi is a man, mi is a man mi love save, because yuh see dat place yah, mi one build it, yuh know. Oh. Mi go a foreign and mi work pon farm program. Anyways, mi did think a rent place, but alright, mi understand. No, no rent. Rent weh? A fi mi place dis, mi go a foreign go pick apple. All when mi a pick apple, some a di time di apple dem shock mi. Mi haffi jump and let it go. Understand, man. All mi foot mi broke a foreign, mi chop off a leather 'cause mi a pick cherry one a di time dem. And mi a stretch fi go pick di cherry and mi drop off a leather. And mi one build mi place, man. 'Cause mi nuh really like depend pon people. Mi is a man, mi like save mi work and save mi money. That's why mi used to eat mackerel every day. Mi conserve. A nuh one dem weh treat miself and buy one breast and chop up it fine. Mek it serve mi fi a week. So, mi glad yuh deh yah, yuh tek care a mi now, right? Yeah, man, of course. So, mi a go bathe, yuh hear? Alright. So just call mi when food done. Yeah, man. Alright. Hello. Who is that? Who? Oh, Smokey. Wah gwaan? Everything good. Oh. Yeah, true, mi went buck a one catty and sit deh. True, that's why mi stop come pon di road. No, man, no, no, no. Call fi a settle, mi settle. Yeah, yeah. Cause I want good woman, yuh see it. She wash, cook, clean and everything fi mi. Nowadays mi a go a work, mi lazy. Yeah, man, mi a tell yuh, man, mi get lazy, cause, but see, mi one used to deh, yuh know. If mi use one plate, mi know seh when mi come in later, mi can wash it. Some a di time mi nuh wash it till di end a di week still, but so it go. And a mi alone deh, and mi a do everything. But now mi laid back, mi nah do nothing. A sleep, mi just a sleep, yuh know. Yeah. And she deh inna kitchen deh. Yeah. Just cool, man. Yeah, a long time mi waan buck one real woman still now. Genuinely love mi. I know inna di past, di youth wi get hurt nuff. But wi hold like a G, yuh see it? I know seh a just life. Yeah, man. And even yuh know too. Cause mi seh a long time wi a par and smoke, yuh know, yuh know, yuh know. Yuh see it? And all di time wi a nigga, real bro G. Yuh see it? No bwoy nuh test. Yeah, man, so a dat mek yuh nah see mi pon di road differently. But wi deh pon different though. Oh, yuh did start off wid Falco business. Oh, so it a run good. One a dem day mi come gi her check, man, or yuh check mi out fi mi place, man. And hold a reason. For a long time, I nuh hold a reason. Alright, bad dawg. Mi seh alright. Yeah. And yuh love fi yuh catty over deh too, man. Yeah. Alright. Oi, I want you. Oh, I need that. You can have some tea for me? Yeah, man. Come here before you make tea. Wah gwaan? Nowadays, mi did fi siddung and talk to yuh about this, but mi did think mi coulda work yuh, but it nuh work out none at all how mi did want it fi work out. Mi nuh know fi tell yuh this, but yuh house nuh fi mi again. Cause from yuh come, as mi did seh di same thing, mi used to feed pon mackerel, now every Sunday yuh start buy pork, yuh start buy chicken, oxtail. Mi pocket couldn't manage dem sitten deh, that's why mi used to eat mackerel. So now yuh come, mi gone broke. Mi nah seh nothing fi yuh feel offended, but when yuh come here, mi broke. Mi all short pon light bill, water bill, and mi never used to short pon dem sitten deh. Yuh waan go out pon dinner. Nuh seh mi nuh fi carry yuh out pon dinner, yuh know, but yuh waan go out often. When yuh done eat dinner pon Sunday, yuh waan go buy ice cream. Eh? Some a di time mi waan tell yuh seh mi dry, yuh know, but yuh more enjoy yuhself, cause yuh work every Sunday. Right during di week, yuh cook fi mi. Not one day nuh pass and yuh nuh cook fi mi. Yuh wash, cook, clean, everything. So, mi tell yuh, di house a nuh fi mi, yuh know. Mi haffi give up di house. 'Cause di house a bank mi did build it through. Mi tell yuh seh a farm work mi go and something, but did a lie at di time. Sorry fi tell yuh dat like dat. A bank mi did build di house through. And mi did a pay mortgage, but now mi owe. Mi owe 6 month worth a mortgage. And dem haffi tek back di house from mi. 'Cause mi owe. See, di city dem weh dem deh in deh so, and mi tell yuh seh a gi mi gi dem, a bank did come fi dem other day when dem deh deh, yuh know. Yuh know? And mi tell yuh seh a gi mi gi dem. But yuh know wah mi go do, mi have one plan. But God a go help mi fi work out. See, same thing mi did a tell yuh bout farm work. Yeah, man. Mi a go mek yuh go pon di farm work to see if yuh can mek some money, so yuh can pay off yuh mortgage within 1 month. Because farm work money, good money yuh can work over deh. Fast, fast. Alright, anything then. So yuh nuh go go work, yuh send di money come gi mi and mi pay off it. Alright. Yuh know, one good idea dat, right? Yeah, man, one good idea, man. So dat a stress mi from day. Mi head a hurt mi. Mi not even a focus when mi deh a work from morning. Yuh can mek it tea fi mi, yuh know. Alright. Mi nah sleep no time, no time a day, a wah happen? Mi kinda tired, so. Kinda tired, man. Yeah, man. Yuh deh yah? So wah gwaan fi work? Just come in and tired. So mi a go like rest off. Mi soon go tek a shower. So Sunday dat, mi a cool off a bit, 'cause mi nah jump inna di shower and go sick. Alright. So yuh do from day? Yeah, clean up di place. Every day yuh clean, yuh true? So mi haffi clean up di place if mi see something fi do? Mi nah seh nothing, no, but if yuh sweep under yah so now, yuh lift up di back and yuh sweep under it later. Yeah, man, place is clean, man. Cleanliness, yuh know. Ah, so yuh go. So yuh a go cook though? Mi nuh know, no. Mi nuh know yet. Wah yuh want? Well, can cook some curry chicken. Alright. Yeah. But di other day dem a complain bout whatever, yuh know, so. No, man, we stop worry bout dem something, man. Yuh sure? Yeah, man. Alright. Just wanna mek sure, yuh know. That night town yuh a go shop. Yeah, go shop. Alright. So if yuh stop with dem and sexy something, yuh a go shop, yuh know. Nobody nah look pon mi, man. Yuh nuh worry yuhself. Mi nuh want yuh a wear dem a sexy something yah. Go right out, just a mi alone fi see dem a, yuh know, yuh inna dem a sexy something yah. Alright, mi a change mi clothes then. Yeah. And mi know yuh a show up, show up, looking fi property. Gwaan go change. Yuh go out a road now, man a pss, pss, off a yuh. We lease da property deh fi years. Fi ever. Wah happen to yuh? Slip, slide. Babe. Wah happen to yuh? Weh yuh get dis ya from? Eh? Watch it, watch it, watch it. Get up, get up, get up off a ground. Backslide. What is that? Hennessy. Get up, get up. A drunk yuh drunk? So weh yuh get Hennessy from? Answer mi. Weh yuh get Hennessy from? Mi seh weh yuh get Hennessy? Yuh seh yuh a go look fi yuh friend and yuh, what? Weh yuh seh a while ago? A man buy mi. Draw mi up, man. Weh yuh seh? Man buy yuh what? An mi tek dis and shell out inna yuh head. Eh? Dat one so, man. Weh yuh a smile bout? Yuh get something fi laugh? Mi nah smile, man. Yuh know, yuh a wait till yuh head straight now. Wi get down to di bottom a Hennessy. Come. Mi cyaan even walk. Boy, stand up, man. Come. Yuh seh yuh a go check yuh friend and yuh come back drunk. Eh? Come. Dat one so, man. Boy, boy. Hennessy. Mi not even drink dem yah sitten yah from mi born and yuh come yah drink. Mi nuh like dem, dis nuh look good, yuh know. Yo. A Thugga. Yo, while ago mi deh a sleep, dawg, and some woman come in. Him lef seh him a go look fi him sister dis morning. And now him forward back wid one bottle a Hennessy. Nuh one flask one, yuh know. One big bottle. And she a seh a man buy her. But mi nuh too believe her still, cause she wouldn't do dat. My woman weh love mi like cook food wouldn't do dat. No, seh she nah do dat, man. Yuh feel so? Mi nuh think she do dat. But when she kinda high, yuh know. So when she, inna di morning, mi tackle her bout it, cause it kinda bother mi still, yuh know. She come yah, she all vomit too much, run three time, mi haffi carry her go a bathroom. Yeah. Let mi tell yuh seh Hennessy a one big bottle, it like a she alone deh a drink it. A same thing mi a seh, it nuh look good. And mi nuh think my woman woulda do mi dis though. And mi love my woman, and mi do anything fi my woman, yo. Mi haffi, yo. Inna di morning mek yuh know wah a gwaan. Yeah. No, man, mi nah stress, man. A simple thing, man. Mi seh wi a soldier inna di street, yuh know. Alright. Yeah, so how much dat gonna need? Like 15 mil? Yeah, man, I can get that done, you understand? Because that's not a lot of money for me. 15 mil to me, that's like 15,000. Yeah. So I'll get contact back with you, okay? Oh, go on. Yeah, man, no problem. All right. Weh a deal wid, cuz? Man, I have to, cuz remember seh mi a businessman, yuh know, youth. Remember seh a rich and happy, yuh know, cuz. Wi haffi have money, yuh know, man. Can't live inna a broke life, yuh know, a rich, rich, yuh know, man. Yuh nuh pass di Bimma out deh so. And di J Lee, yuh know, fi it. All a day mi go clear it, man. Over and look out dem, yuh know. All di J Lee alone, yuh see, no. Bimma deh, man. I'm to your cuz, man. Mi seh, I wish rich, yuh know, man. Wi can't broke, man. So yuh deh pon different though. I deh, mi deh, somebody just call mi, understand? And build up one likkle place wid somebody, so dem a seh a 30 mil, yuh understand? Weh yuh seh? So. 13 million? And yuh nuh gi mi none a yuh hook? Cuz, just calm down, man. A must joke, yuh nuh rate mi daddy. Mi a tell dem seh dat a 13 million. Yeah, man, dat a baby change fi mi, man. Look pon mi house weh mi live inna, man. I see upstairs and downstairs. 13 million yuh get, and yuh nuh gi. So yuh cyaan gi mi some a yuh hook then? Cuz dat a one, two, three, man. Yuh nuh haffi do no work, man. Mi can just gi yuh money inna yuh pocket, man. A waan play, man. Bwoy. Tell truth, yuh know, from a day mi happy still, yuh know. Hold on, hold on. Yes. I'm kinda in a meeting right now, so I will get back to you the next half hour time. No, listen, I did send that money to his account already. Businessman. No, I send it to his account, tell him to check it. No. Listen, mi man, I send it. I'll get back to you. I'm in a meeting. Yeah, as weh yuh seh now? Weh yuh seh, yuh happy now? Yuh like yuh start mek money now, cuz, man. No, a dat, man. I really seh mek money still, no. I mean, I know dat big dog like I, so mi kinda comfortable though. Cause a day mi buck one likkle deal, yuh see it. 3 day pass and mi move in, yuh dawg. Move in, yuh dawg, dat a di first wrong move yuh mek, but mi hear yuh a seh. She did a seh it too quick and something, but mi a seh, no, man, di connection weh mi and yuh have, because, yuh know, cause di day when mi see her first time, like mi a walk past her, yuh know when current a pull yuh, yuh high voltage vibe deh, yeah, a so she just a pull mi in so. A pull mi in so. So mi a seh, mi and her connect. Yuh understand? Yuh lucky yuh and woman connect, yuh know. Hold on, yuh lucky yuh and woman connect, and mi and money connect, and mi seh rich and happy. Bwoy, money, money a go done, daddy. Yuh want somebody in deh fi tek care a yuh. Money cyaan done. From mi and money, mi nuh want nobody. When mi done talk. So, she move in and something. Remember seh mi is a man, yuh know, pay mackerel and something mi eat. Mi cyaan manage di chicken, chicken dear. Cause mi di man, mi nuh like spend money smart. That's it. So she come deh, yuh know, and gi her money fi buy chicken. And mi a seh mi nuh want she feel uncomfortable, yuh see it? Yeah. Mi gi her di money and then seh she a go buy, mi tell her fi get di mackerel fi mi. She know seh she, dat she see it seh she love mi. She nuh get di mackerel. She get chicken. And out a your money? Yeah. When a fi your money, she fi get it out a. Seh she a go start cook chicken fi mi. So mi stop nyam mackerel now. A pay chicken mi a nyam and pork. So hold on deh, yuh a work? She a work? Right. She a get a work. Yeah. She deh pon work experience. Yeah, so wah yuh a do? Must mi do mi likkle rake up inna and something out about di place. Yeah. More time, so mi mek mi likkle money. Yeah. That's why two a wi good together, cause one hand cyaan clap. Money nuh mek noise, yuh know, mi general. But listen now. Yuh a talk bout yuh mek two hand clap. Listen, mi a seh, man, a two gyal inna mi bed a mek dem body clap. Who seh? Come like two girl inna yuh bed? Two girl inna mi bed a mek dem body clap. Memba, a rich and happy, yuh know. Yo, watch out, man. Silent, man. Money nuh mek, yo, yo, calm down now, cuz, man. Mi seh money nuh mek noise, man. Money nuh mek noise, cuz, man. Hold on pon dat, cuz. A want tell yuh, man. Money nuh mek noise, youth. A rich and happy, yuh know, cuz. A want tell yuh, man. 500. What a fuck, see one more pon here too. Six. Cuz yuh a real youth, yuh know, man, yuh see mi? So mi cyaan mek nothing do unu, yuh know, no. But wah mi a seh is, mi happy wid mi woman from a day, mi happy. Yo, wah mi seh? Happy. A money a my woman too, yuh know. A money a my woman. Mi seh from young, mi always a seh, yo, I want a dream girl deh weh just mi happy. Cook, clean, everything she do. Mi nuh haffi tell her seh, yo, she answer herself. So hold on, cuz yuh think like seh a mi cleaning deh so? If mi want him deh fi clean, mi just call somebody and somebody clean dat and pay dem. Yuh understand? Mi nuh want no woman cook. Mi know wah yuh a seh. Right now, my dinner cook already, yuh know. A somebody come cook dat fi mi and mi pay her, yuh know. Mi pay her monthly fi dat, yuh know. Yuh see mi? Every week mi house clean. Before yuh mek mi come up yah come cook and yuh pay mi? 'Cause yuh neva tell mi dem something deh, man. Yuh neva tell mi dem seh a dem something deh yuh waan do, man. So mi know yuh have yuh work already, so mi feel like seh yuh good. Why? So yuh want di work then? 'Cause mi can mek yuh come clean down di place, yuh know, clean down di window dem. Maintain di place. Yeah, man, yuh can do dem something deh. Yeah, man, mi can do it. And sometime, maybe mi can put her pon week on and week off. Yeah. And mek yuh do it then. But dis can, yuh give my woman dis, yuh know. So, a yuh mi give it still, yuh know. Mi nah tell yuh fi spend yuh money still, yuh know, but no, man, a my woman get everything, daddy. A mi a tek care of my. A true mi rich still, yuh know, so mi not even a tek it back from yuh. Weh yuh mean by? 'Cause a fi yuh money. Oh, mi a give mi woman, yuh tek it go spend pon woman, man. A give mi woman a money out. Yeah, man, better yuh seh dat. Yuh think a whole lot yuh a give him and lef yuh a suffer, man. A wah happen to yuh, cuz, man? So, yeah, weh yuh seh a deal it differently? Yuh need fi get a woman up yah, though. Yo, nuh worry bout dat. A money talk. Woman nuh loyal. Yuh can't have girl a come because a di money, yuh money a go done. Money cyaan done. A dat mi a tell yuh, rich and happy. Cuz, mek mi show yuh something so money cyaan done. Don't move. Don't move, cuz. A waan see yuh, cuz, man. Man, yuh see. Look pon dis, cuz. What yuh see in dat? But calm down, cuz, man. Money cyaan done, man. And plus, whole heap inna yuh account. Hold on deh. Yeah, man, mi a tell yuh, cuz, money cyaan done, man. Yuh see mi? So nuh worry bout dat, man. Every night, two different woman a fi inna my bed. Every night? Every night. Right now, two in deh now. Mi just give dem couple round well. Look more. Dem a go a dem yard, or tomorrow dem go a dem yard. And two more gyal haffi come in. Mi a mek yuh live yuh life, yuh know. Mi a send two gyal a yuh foot. Two gyal, mi. Yo, mi seh two. One girl mi have, and a my dream girl dat. Yo, yo, look more, yeah, cuz. Look more. But a send no girl a mi foot. Yuh haffi live yuh life, yuh know, cuz yuh haffi rich. If yuh want to have yuh money, well, mi nuh want da life deh. Ah, mi a sort out something fi yuh, man. Mi, alright. When yuh ready, yuh can come tek a one or two drive. Yeah, man, have a vehicle, man. Yuh see mi? Alright. Alright. Yuh can pay mi fi wash it too, yuh know. Yeah, man, anytime, man. Can pay mi fi wash dem because any likkle thing right now mi need it. Cuz when mi spend, yeah, yuh see. Nuh seh mi hungry, yuh know, no, mi a go change, yuh know. Mi seh something to yuh. Yuh see, before mi did have money, if mi even spend $1,000, mi head start hot. Mi seh now, all 12 mil mi spend inna one day, and 12 mil coming like seh, a just 12,000 dat to mi. 12 mil? 1,200 million. Weh yuh spend dat do? 12 million mi a can chat bout, man. Weh yuh spend 12 million do? There's a lot of thing mi do wid it. Much yuh think CJ Lee out deh so? Yuh think it cheap? Cuz yuh always a call di car wrong name. Mi tell yuh how much time. A GLE. Well, mi just call it, call it, cuz. But GLE, GLE. But mi deh yah still. But mi... Yes, baby. So forward, man. Yo, weh yuh seh, Ali? Come like dem ready fi more. Mi check yuh one in there. Alright, just check mi, man. Yeah? Yeah, man. So, cuz, yuh phone? Yeah, man, mi have one likkle bang over yah deh. So dat inna pocket, inna pocket? No, man, a dis yah. A mi woman phone mi borrow. Mi buy her it. So yuh buy woman phone and a phone fi yuhself? No, yo, cuz yuh, look more, cuz yuh a drama, yuh know. That's why yuh can't have no money, yuh know. So, yo, yuh nuh have a house? Yeah, memba seh mi rent di place. So, yuh woman house a rent house? No, she live wid mi. But mi tell her seh mi go a foreign one time and buy and build a house. Alright. But mi nuh think mi a tell her. Ah, look more, just call mi, 'cause yuh have mi number. Alright. Yeah. Yeah. Wah gwaan, cuz? Yeah, David. Yuh deh, man. Wah happen to yuh now? Yeah, so mi a come check yuh and come off a work, yuh know? For real, man, a real something, man, yuh see mi? Di place look so, no? Today yuh nah call mi, yuh know. Or day yuh nah call mi none at all, yuh know. Yuh know seh mi neva deh, mi did go pon 1 week vacation though, so dat did happen, man. Yeah, seh weh yuh go? Panama or America? First place yuh call, man. Panama? Yeah, man. But mi nuh carry home some a Panama girl dem. Nah, so mi nuh carry no girl go over deh. Mi have fi mek some security bredrin dem go over deh, yuh know. But yuh know, from mi go over deh, money a spend, yuh know, so gyal haffi deh a foot, yuh see mi? But, yo, a something mi did waan reason wid yuh from a day. Mi did fi tell yuh wah a gwaan from a day still, no, but true, mi nuh think, mi nuh waan depend pon nobody fi gi mi nothing. Mi just did waan work out miself. Wah a gwaan wid yuh now, like, yuh waan some money? Yeah, some money is it, but mi nah ask yuh fi no money, yuh know. No, no. Talk to mi here. That's the reason with it. Mi run inna a likkle situation now. Memba other day mi did a tell yuh seh a pay chicken a buy over a house and all so. Dat kinda broke mi right now, 'cause money weh mi a spend now, mi never used to a spend it. Now, fi week, mi a spend all 30,000 pon food alone. Cuz, before yuh go no further, dat a di reason why mi tell yuh seh, yuh know, yuh cyaan have a woman inna yuh yard. It better yuh mek yuh money talk. Yuh see dat di money deh weh yuh a spend, 30,000, it better yuh spend, alright, seh for instance, yuh use all 5,000 outta dat. Yuh see mi? And yuh get one girl deh fi week. A matter of fact, yuh just chop him and gi him a money and send him back home. Yuh nuh want him tan deh. But when yuh have a woman deh, a go more money deh pon yuh. Memba, yuh know, yuh cyaan put nobody over yuhself, yuh know. So yuh cyaan just spend pon somebody and not spend pon yuhself. That's why when yuh a tell mi seh yuh a go gi her di whole a di money, mi a seh, how yuh cuz a do? Yuh mad, man, mi gi yuh money, man. Mi nuh have a problem if yuh waan gi her half a it. But yuh gi her di whole a it. No, man, better yuh carry whole a it go gi yuh mother dem, man, or Mi gi her some a it, mi gi her some a it. But she fi eventually get either way, 'cause mi use some a mi money buy food. Yeah, because yuh a go, yeah, dat. So eventually it will spend back pon her. That's why mi nuh want no woman, yuh know. Mi tell yuh seh a my money talk, yuh know, rich and happy, yuh know. Yuh see mi? Mi just call gyal and seh, "Yo, come over. Mi want yuh fi a hour, mi want yuh fi 3 hour, 2 hour, just come over." Yeah, man. A true fi mi security, yuh all know seh I mek dem let yuh in, yuh know. Yuh see mi? Mi realize, 'cause dem a, mi a go, dem a seh, "Oi, oi, weh yuh a go?" And dem still a check yuh same way. So mi not even haffi all walk wid no gun neither. Dat kinda broke mi 30 grand every week. Bwoy. Sunday when she done eat, every evening she waan go buy ice cream or popsicle. But yuh wanna cuz. Thing deh costing, and she waan God, weh name deh, Devon House. But yuh know, OMG. A yuh a man, yuh know, so yuh haffi stand up inna yuh house and mek him know seh, "Watch out now, babe, mi nuh have no money, yuh know." Yuh understand? So some a di time we go eat chicken, some a di time we go eat mackerel. Yuh understand? And a like yuh have a lavish lifestyle weh yuh can eat chicken every day. She seh she nuh want mi eat chicken, she want mi. Yeah, but a nuh she a spend di money, a yuh a spend it. So yuh haffi tell her seh yuh waan eat mackerel some a di time. A yuh a spend di money, so yuh haffi have talk. Yuh cyaan mek no woman tell yuh wah fi do. Yuh understand? Yuh cyaan go spend weh yuh nuh have. Yuh haffi save money by inna di day, 'cause if a morning she get up and sick, yuh know, weh yuh a go do? Yuh turn a go deh looking and wonder, yeah, yeah, seh because wah? Yuh spend all dat money inna food. Food haffi eat, yes, because unu belly haffi full. But by inna di day, if yuh a go spend 30,000 pon food every week, dat nuh mek no sense. Yuh understand? See deh, business phone, mi seh, I know, yuh know. So chat to this, my dear, 'cause mi know a long chatting. But wah mi a seh now, yuh haffi spend, if a even 10,000 a week fi food, and put down di rest a it. Yuh see mi? And seh, alright, dat a fi rainy day. So dat mean seh if she sick a morning or yuh sick, but yuh understand, unu have a money fi emergency. Aye, hold on, so why yuh nuh just buy food fi month, like yuh go a supermarket and spend 30,000 fi month? 30,000 fi month, good. But yuh a spend 30,000 a week. Check up dat. Calculate dat. And so much money yuh a spend fi month. When mi alone did deh, a 30, hold on, hold on, 18,000, hold on. Oh, somebody hang up. Alright, call, but mi answer. 18,000 mi used to spend fi whole entire month fi mi alone. Now mi a spend 30 every week. Every week, calculate dat and so much money yuh a spend. There's money, no, there's no money yuh a go save if yuh waan buy one likkle car, weh yuh a go buy? If yuh waan go bless yuh mother wid di money, yuh cyaan do dat. Yuh understand? Yuh cyaan mek woman a broke yuh down, yuh know. But 'cause by end a di day when yuh money done, mi nuh waan she feel Wait now, wait now. Mi know weh yuh a seh, yuh know, but when yuh money done, weh she a go do? She haffi stay deh wid mi. Stay deh wid yuh. No woman nuh loyal so, God. My woman loyal down to di ground. Yuh woman loyal. Yuh sure? Mi a tell yuh dat my woman loyal. Alright, hold on now. Yuh know weh mi do? Test her. Just bawl 1 week seh yuh nuh have no money and tek time and come in wid mackerel fi 1 week. And see if him a go stay loyal wid yuh. Mi seh test her now. Anything mi buy fi eat, she a eat it too. Test her. If I even plantain mi fry fi di day, she a eat it wid mi. Mi seh do it and test her and come back and tell mi outcome now. Even right now mi go home, mi a go test her. Alright, and call mi and tell mi outcome. I bet yuh bawl to mi. I bet yuh bawl to mi, cuz. Mi tell yuh seh my woman loyal. And when mi go through, yuh know, that's why mi nuh waan no woman, yuh know. My woman loyal, she nah do dat to mi. What do yuh think still? 'Cause mi a tell yuh seh yuh a go bawl. Yeah. Yuh see, I doubt mi thing, I seh mi nah doubt yuh, but if yuh a seh, alright, yuh see, if she da give yuh 10,000 out a di 30,000 weh yuh a spend, then yuh coulda seh, alright, at least she a help mi push a hand. But yeah, yuh alone a spend di 30,000. A dat mi realize seh she nah work, so. Seh nah go work, yuh cyaan have her lie down in deh. Alright, mi a do. Other day mi send her go get one bar work and something, and she come back and Well, she nah really get through. If she serious, if she serious, yuh know, and she can cook good and something, 'cause mi as a man, mi nuh too like any and anybody ramp wid my food, yuh know, 'cause listen mi, a yuh woman, yuh know. But mi will mek dem man deh downstairs beat him wid gun, yuh know. 'Cause mi nuh ramp, yuh know, cuz. Yuh see if him come out yah, listen nuh man, yuh see if him come over yah and ramp wid my business, she haffi come and work, cook, clean and wash. Every day him haffi cook food and then go home. So if she serious, mi will give her a likkle bly, but mi nuh care people weh waste time a mi place. 'Cause mi nuh not even like any and anybody know mi live neither, cuz. Yuh understand? So, as mi seh, test her first and see di outcome. Then after dat, we think bout it. Do it, man. Do it. Do it. But and link mi. Yuh deh pon different. A deh mi deh, man. Yuh understand? Mi just a go and chill back inna di morning. However, mi a go right now go check her. She must over deh a cook up some food and check. Fi her usual thing. But mi seh test her di mackerel dem fi week and see. Yeah, test her. Fi even 2 day out a week and yuh will know if she will stay wid yuh. 'Cause some woman just come around fi money. My woman a nuh money. A few woman dem love money. Nah man, mi nuh want no woman. Dat mi a tell yuh. So one big girl dem yuh carry every day. No money yuh give dem. Yeah, a dat mi a try to tell yuh. I still. But mi nuh want no woman a mi yard. Woman a yard a problem. Woman a yard a problem, man. Woman dem come and dem, I just seh dem clap and dem gone. Yeah man, a dat mi want dem do. Mi nuh want dem tan yah. Mi alone will live yah. Nuh want nobody tan yah wid mi. Mi nuh trust no woman round my money, yuh know. Yo, mi nuh trust woman round my money. A dat mek mi alone in deh. Mi just tek up, mi just. So money a go tek care a yuh in deh? Eh? How yuh mean? From yuh money yuh good, yuh know. Mi nuh go and, hey, if mi sick, mi nuh go a doctor, yuh know. A doctor come yah so to mi, yuh know. Oh. Dat mi a tell yuh, yuh know. Memba seh mi have a son, yuh know, weh live overseas, yuh know. Dem man deh nuh go a school, yuh know. A teacher come teach him. Memba seh a money badness, man. A take out, man. Well, I go over right now, go lie down side a my woman. Weh yuh think, man? Mi deh, man. A money mi lie down side a. Look inna mi bed right now. A money right now. Yuh know, mi nuh want no money. Mi nuh like my wife, mi have everything weh mi want right now. My wife, everything mi have. One a dem day, mi want yuh come by, come chop down dis, yuh see mi? Yeah, man. My wife love mi and mi love my wife, so dat a everything. Mi So yuh go, money love mi and mi love money. Alright, mi a go down. Alright, cuz do yuh thing. 'Cause mi know yuh a go bawl. Nuh bawl to mi. Alright. Whew. Babe. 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 Where she coulda gone? Where she coulda gone? voicemail. Answer. Call again. Again. Weh coulda gone? Business. Dear Thugga, I'm sorry to break your heart, but I find somebody richer now, so I have to go. Yes, yuh reach di end a di movie. Give thanks. I really appreciate you for watching this movie to the end. You understand? So, this movie, it's gonna go a lot of ways weh yuh nah think it a go go, but it a go carry it a far way. You understand? Because this happen to a lot of man out there in the world, but yuh see, money, money is a problem in this country. Memba, wi deh inna third world country. Everybody waan lef di third world country, go to first world country. Alright? So, this is a first world country, as dem woulda seh. This is a first world problem. Mi seh dat wrong. This is a first world problem. Right? Because di first world, dem, a dem have di money. And di third world country people, dem waan go to di first world country. Alright? Memba, inna di third world country, dem get di things dem late. So mi a try fi explain to yuh now. Di girl find a first world countryman, and she did deh wid a third world countryman, right? But di first world countryman have money. Third world man run out a money, so she leave. But him a go want riches, I know, inna part two. Him a go want a lot a money. Him a go go to di extent where anything him need fi do fi get money, him a go do it. And him nah go think straight. Him cousin a go follow him right through and mek him do everything. Di thing is dat him see him cousin a talk seh him rich and him dat and, but him don't know weh him cousin do fi get di money by end a di day. So now in part two, we're gonna let you guys find out what his cousin do to make his money, because we never established that in this part one, right? So, mi thank God seh unu watch di movie to di end, and mi really appreciate it, yuh know what I mean? So, give thanks to dat fi really watch it to di end, and fi di real supporters dem weh been a support di thing from it deh small, so I know we've been growing, right? So, remember, we're reaching to 10K subscribers, so share this to your friends, your family, your siblings dem, everybody mi waan watch da movie ya, because it's gonna be epic. Alright? Unu see how it start already, unu nuh see how it finish yet. It a go finish epic. Memba seh mi tell unu, alright? So, mi waan big up to all a di people dem overseas. Big up to unu, 'cause unu a di time unu mek it possible and sponsor some a di movie dem. Big up Jules, same way in Canada. Big up Jules, yeah, one a di real supporters dem as well, alright? Yeah, and big up Wizard. Yuh know yuhself already. Mi nuh haffi call di first name. Yuh know yuhself, anywhere inna di world, deh, big up. Yeah, some a di people dem nuh really waan dem name call, but big up some a di time unu sponsor di movie dem, and big up to Gwen. She reach out to mi about di mic long time ago, and she been a good friend fi a very good while now. So, big up Gwen in New York City. Yeah, big up everybody in America that's a fan of me and enjoy the work that I am putting in every single day, because it's not easy to get a story up every single day, and we do not do script. That's the best part of it for the movie dem shoot fast, wi nuh write script, just talk natural, because that's what you guys love. Wi love di natural talking and natural this and that, right? So it's a natural vibration all di while when wi a shoot. Yuh see it? Wi tek it one step at a time when wi a do everything. Wi nuh really rush it because wi a do this fi yuh, di people. A unu mek wi reach weh wi deh, weh wi deh today. So wi haffi love and respect unu always. Alright, so memba di number deh pon di screen if unu waan contact mi. Mi nuh know if unu waan talk some a di time dem bout di movie or whatsoever. If yuh is a fan from overseas, call in same way. Today mi answer. If mi nah shoot a movie at di time, I will answer yuh. But call mi if yuh waan mek a donation to anything, because wi need a hard drive. Storage is a problem some a di time when wi a do movie. It kinda hold wi up when wi are editing. Wi haffi a drop di quality a di movie some a di time. So wi need more storage. So if yuh out there and yuh can donate a hard drive or a laptop, anything yuh have, wi have storage pon it, yuh send it cross. Yuh understand? Or yuh can send or contact di number on di screen. Alright? So that's it. Big up to Coloring Book TV. Yeah, wi a work together. Natural Vibration. Yuh see it? Coloring Book TV, PSS Films, Jamie Wood, Richard Brown Films. Di whole movement a just one. Just di name dem different. Alright? So, memba, look out fi part 2 a di movie. Mi a tell unu again, look out fi part 2. Alright? Big up. Blessed evening or good night, morning or afternoon. Anytime you are watching this, welcome back to this channel. This movie is named Simple Lie or Simple Lie. I don't really decide the name as yet, but whatever name you see on the title, that's the name, right? So what I want you to do, watch this movie to the end and make sure you like, share and subscribe and put the bell to all. And I really appreciate everybody that's tune in every single week. I post a movie. So what I want to do, one of the time dem I want to give back to you guys. One of the times. So when the time is right, I will let you guys know. And another thing, to all those people out there that have business, any small business you have out there, you want to promote it, you want people come to your shop, anything you have at all. If you a promoter music, a riddim, anything, you name it, we can promote it here in the movie. So contact this number on the screen if you want to do a promotion, right? So thank you for watching this movie and thank you for tuning in every single week. And we are accepting donations for a microphone. The mic, mi nuh know if mi a go show it on the screen, but the microphone is a DJI and it's for 400 USD dollar. So if you want to donate, contact the number on screen, contact that number on WhatsApp and text me and I'll give you a text back right away. You understand? If I'm not busy, I'll give you back a text back right away. So remember, like, share and subscribe and give thanks to support the movements. Alright, remember, go over to Coloring Book TV as well, and dem a do some donations. So if you want go over there go donate, you go over there go donate as well. And like, share and subscribe. Give thanks. Oh boy, yes! Give mi di good news a go work, yuh know, baby. 'Cause yuh see how sick body, yuh know, and weak out, yuh know, mi a seh, yes. For mi birthday, Jaja. For your birthday. Big gift. Yuh nuh haffi buy mi nothing. Mi nuh haffi buy yuh nothing. No! Dat birthday. Come, promise, yuh nuh, mi nuh haffi buy yuh nothing. Yuh nuh haffi buy mi nothing. When I get this news, yuh nuh, mi nuh haffi buy yuh nothing, not true. What yuh mean? Because, yuh know, mi nuh want turn father, mi seh mi a work, mi a work, every girl come here, yuh know, and when yuh nuh pregnant, mi just kick dem out through di door, seh, shoo! Shoo! Yeah! Alright. Take a test. You know yuh well want a baby. I mean, wow. Yuh well want a baby! Mi a wish mi coulda shave a boy and a girl at di same time. God know, cause. Just look mi, man. Look now. A weh yuh nuh see, right? Need a magnifying glass. Eh? You need a magnifying glass? Yuh nuh pregnant? No. And yuh a smile? No, look here, it's not smile. Yuh just come in here. Every year yuh come in here happy, mi just a smile wid yuh. A yuh birthday, mi nuh waan get a bad vibes fi yuh birthday, so mi a smile wid yuh. No, but yuh nuh understand what mi a try fi show yuh. But mi must tell yuh seh mi a buy something fi yuh birthday, so I done mek di deal already. Yeah, yeah, we know. We done mek di deal, but di deal is, yuh haffi gi mi a youth, and yuh nuh gi mi no youth. A nuh my fault. But look how long mi a try. Look how long yuh a try. Yuh nuh try hard enough. No, don't tell me that. I came a lot. You came a lot? I even go extra to came. And mi expect all triplet to come do mi come. But alright. No worry, everything cool. Today a mi birthday. Mi a go pon di road go cool and cause right now, it come like mi a board man or yuh barrier. Mi nuh understand. No, yuh a di board man. Mi go show yuh who a board man. Mi a go pon di road go ease up miself, yuh hear? Alright. Sir, why yuh move so fast? Yeah, mek mi come round come talk to yuh. Alright. Hi, man. No, I forgot to get up road. No, man. Today a mi birthday still, so. Oh, happy birthday then. Kinda try tek off some things off of mi mind. Like what? Yuh know seh between mi and yuh, a so much truck driver nuh fi hear a dem, man. There you go. Di road bad now, dem a try fix it. Between mi and yuh anyway. Di woman a mi yard weh mi live wid how long. Today a mi birthday, yuh know. And mi get up, go down di road and buy her a pregnancy test and give her, and mi just come dress up and come back in, yuh know, and seh, yeah, mi a get surprise inna mi full suit. And yuh really look nice, actually, yuh know. And she do di pregnancy test, yuh know. Yeah. Yuh nuh know what happen? What happen? God, she nuh pregnant. Oh, so yuh a work, a work, a work throughout di straight month till yuh birthday and yuh nuh pregnant. Pass more than a month, yuh know, come like yuh nuh listen, so she come, then mi a try breed her. And then mi birthday come, and yuh know, turned out seh she nuh breed. It rough. Yuh nuh understand what mi a try fi tell yuh. Well, mi thank God mi have two pickney already, yuh know. Yuh have pickney? Yeah, mi have two pickney. Two? Jesus, peace. Yuh nuh live wid no man? No, mi baby father him own way, so mi nuh really a focus pon no man. Dirty dog dat man fi run a lef him youth. Yuh know, like, mi want one youth. So yuh see, yuh sure yuh have two pickney and yuh can breed again? Of course mi can breed again, mi nuh mule. No, mi nuh really like fat woman, yuh know, but yuh see. Let mi tell yuh something now. No, man, mi will work wid it. Yuh haffi just put yuh pon di bed fi lay down or turn yuh back way, but mi nah lift yuh up. Mi nah promise yuh dat. Mi never tell yuh seh mi waan lift up. But anyway, yuh waan move in now? No, wi haffi go and talk fi one likkle 5 minutes so mi get fi know yuh first. Yuh know, yuh want a youth. And mi waan know yuh first. Alright. Yuh waan tek mi number? Tell mi. 363 6916. Yuh know di area code? Yeah, 363 6916. Yeah. Alright. Then, mi name TJ. Nice meeting you. But di artist too, yuh know, 'cause mi nuh. I feel look tough. Nuh try dat. Don't try dat wid mi. Yuh look fabulous, yes, bro. Alright, later, my little pumpkin. Yuh my pumpkin now, yuh know. Remember fi call mi, yuh know. Yeah, mi a call yuh. Come on, water dat pumpkin, yuh know. Alright, mama. Call mi. Please. Mi a go up. Hey, a matter of fact, mi nuh bother go up di road. Mi a go and go see if mi can sort out some things. Alright, alright. 'Cause mi alone live, yuh know. Mi a go call yuh. Make sure. Yeah, man, mi a go. I got that, I got that. Hey, babe. Yuh know seh mi have something fi seh to yuh, though. Mi nuh like how yesterday yuh nuh talk to mi, right? Yuh bathe, yuh come out, yuh gone. Yuh turn yuh back, give mi last night. Why all a dat? Yuh lucky yuh get di back. Some people nuh get none. Some people not even see di man inna di bed. Yuh lucky yuh see mi back. Mek mi tell yuh dis now. Mek mi tell yuh dis now. When time mi chat, yuh open up yuh stinking ears dem and listen. If yuh feel like seh mi a go deh yah and yuh treat mi so, it nah go work. It not going to work with me. Excuse me. Maybe with somebody else. Yuh done talk? Talk. Yeah, mi stinking self alright, but yuh nah carry no child give mi two Father's Day pass now. And my friend dem send mi picture a gelding chuck. So dat mean seh mi a gelding. Because you are a gelding. You are. And mi a gelding too, 'cause two Mother's Day pass and now. And now. Remember seh, a nuh mi a problem, a yuh a di problem. Hello, hello. Mi highly believe seh yuh a di problem. Mi sure know seh when mi sperm come out, yuh know, it come out fully blown. It come out, when it come out, it seh, "Shoo!" How much time yuh see mi come out, every night mi come so, it get out all out like banana tree out deh so. Hello. Yuh sure seh, "Well, LT, wah yuh a do? Wah yuh a do?" He seh, "Yuh a tek pill, yuh a block it, yuh a block it." Yuh see mi a tek pill? Mi? Den yuh must. Mi nuh want yuh a walk and a tell no lie pon mi. Mi tell yuh dis now. How long mi a try now? 2 year. Right. Mi even start try before yuh know, and den when yuh catch up on mi. Alright. Since, alright, a 2 year. No long, alright. A 2 year now, yuh want one pickney since mi and yuh think of having a child? Yes. Getting a child? Yes, because mi need a damn. Seh nothing but yuh di ex. Alright, listen wah mi a try show yuh now. Dat mean seh yuh a di problem, 'cause if yuh can't get no girl pregnant. No, no, nuh seh dat. A one girl mi try wid, but yuh see di rest a dem, dem never qualify. One a dem did a mad and mi cyaan manage it. Di next one, well, mi cyaan discriminate dem, 'cause see dem go. Mi just want tell dem, mek it happen, mek it happen. Wah mi a go for right now is very important. Wah yuh a go for? Mi a go for a mission. What kind a mission? Because mi haffi come conduct di mission deh too. Mek mi ask yuh a question. A morning time when mi lef out, mi carry bag pon mi back? No. But yuh carry one today. And mi a go be di bag. As matter of fact, look at mi bag suitcase. When yuh see mi go a sea, yuh see mi come up here wid dis a suitcase, I can walk. And mi a go walk behind a yuh today. Anywhere yuh deh go, mi deh go too. Hello, I never travel before, so I don't carry suitcase back a mi. Mi nuh want yuh back a mi. Yuh cyaan tell mi dat. Yuh block, yuh a go block traffic pon di road. Wah yuh mean mi a go block traffic pon di road? What kind a traffic? And yuh a block traffic inna di bed. So what kind a traffic mi a go block? What kind? I need somebody fresh that can carry my youth. Yuh not carrying it. Dat a di, mi try to explain everything to yuh. I need a youth. So yeah, mi ask yuh a question. Dat supposed to mean yuh get somebody else? Mi a go find somebody can come in yah. Come in weh? In yah so? Mek mi tell yuh something. A fi mi house. A your house, but a di two a wi live inna it. No, listen, yuh see, if yuh want tan yah and tan a ground and watch mi and mama work pon di bed till di pickney born, yuh can tek care a di pickney. Mi will pay yuh fi tek care a di pickney. Don't rank yourself with me. Don't do it. Do not do it. Oh, right. Oh, oh, oh. No gyal cyaan tek foot inna dis, only mi. No, a no gyal, a baby mama come in. No, only baby mama can tek foot inna dis is me. Me. When? Nobody else. When? When mi breed. Dat a if yuh can breed mi. Nah go. Or maybe just go deh go get a pickney inna mi belly and just put it pon yuh. A dat yuh want. Mek mi tell yuh dis. Dis yah bwoy yah, no jacket cyaan fit mi inna Jamaica mi deh. Mi nuh wear jacket. Yuh nuh wear jacket? Yuh see sun hot? Just cool yourself. When time a Christmas though, when time cold. Mi a go show yuh seh mi can get a youth. And mi a go show yuh seh mi a follow yuh. Go get dat deh youth deh. So come on. Mister Brittany, yuh see when mi go through dis a door yah, if yuh put yuh foot through dat door deh. Wah a go gwaan? Mi cyaan go put it inna back. If mi put mi foot so, wah mi nah go put it inna back so? Eh? Ah, so yuh nuh lick woman. So yuh nuh lick woman? Alright. Check out yourself and go on. Yuh want follow back a mi? No problem. No, mi okay back a mi, man. Weh yuh want? Yuh want come a bar too? I have drink. Tek up mi money out a yuh drawer. Yeah, man. That is not your drawer. It's over there. Oh, go on, yeah. Oi! Up there, open it. Wagwan, girl. Mi seh, girl, mi have piece a sitten fi tell yuh. Yeah, mi meet dis man di other day and mi see seh, like, a one pickney him want, but mi nuh want him. But it look like him have whole heap a money, yuh understand? So him a tell mi bout how him want baby and dis and dat. One bag a story. So yuh know wah mi a go do? Mi a go breed fi, girl, mi a go breed fi him. Yuh done know seh mi can breed already. Memba mi tell yuh, yuh know, seh all di ball him a kick, no goal nah score right deh so. So mi a go pretend like mi deh breed fi him. One fake pregnancy test mi a go tek. Yuh understand? And pretend like mi a breed fi him. And di most girl, yuh know seh once him see, find out seh mi a breed, or once him find out seh mi deh breed, all a him asset dem a fi mi, everything weh him have a fi mi. Mi a go spend pon mi girl. Dat if him nuh good deh, a tek mi out a one inna so. Memba seh mi have two pickney already now, and dem don't have dem father yard now. Yeah, but mi cyaan tell him, 'cause mi did tell him seh baby father run weh and gone, so mi a go just tell him seh dem done a dem grandmother. 'Cause yuh know seh holiday. Anyway, a road mi a go pon, mi a go meet him and now, so mi a go have sex wid him and so mek him feel seh mi a breed when mi nah breed. Yuh understand? Memba when mi a go drama class, we did get dem likkle fake belly deh. Mi still have one a dem, one a dem mi a go use. Yeah man, girl, mi call her after mi come back. Alright, later, friend. Can't wait, we can't drop her Jamaica, you know. Yeah, mi deh yah fi meet up, seh, and mi have a house too, and yuh have a house, and a long time we a talk too. Then yuh tell mi dat yuh waan come off fi mi yard? No, mi want, yuh can come a my yard. Fi mi yard, mi nah nobody deh. Weh pickney dem? Pickney dem a dem grandmother holiday. Yuh waan spend holiday wid dem grandmother? So we can go down there now? Yeah, yuh can come. Come, mi want mi youth, yuh know, man. I go give yuh youth, yuh know, man. So come on. Love that. Oh, yeah, yeah. Well, here's some milk. A nice likkle place, man. Yeah, it's all my kids dem home deh, yuh know, deh so. Oh, yuh know seh, before mi start work, yuh know, mi haffi explain it. Mi still waan explain everything to yuh. Yuh see one girl, yuh know, and mi tell yuh seh, dem a dirty bitch, yuh know, man. Some a dem, not all. Alright, listen, di girl used to tek pill pon mi, yuh know, man, and a tek pill, and a tek pill, and a tek pill. And mi nah see now, yuh know, mi know seh she a tek pill. One morning mi go inna di drawer, mi see some likkle fine pill. Yuh have S pon it, M pon it, T pon it, W pon it, yuh know, dem pill like one like T again. So, mi haffi get rid a her. Then now mi tek up a next one now. Dat one deh, mi nuh know if mi a tek pill or not, 'cause if mi a tek pill, mi nuh know, mi check everywhere. Mi check every cribs and corner, mi cyaan find. She haffi tek pill, she can, like, lef from yard and go out once a month or go tek injection. 'Cause there's other way. Okay. Yuh can tek injection, yuh can tek di pill, then yuh can put something inna yuh. Ah, mek it look like seh mi cyaan breed nobody. Yeah. But I go show him something. I go show him something, baby. Weh yuh waan see? Back way? I do business. Mama and Papa? No, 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 no. Hold on, hold on, hold on, hold on. Yeah, wait. Hold on. Love you, Papa, so long. Remember seh yuh heavy, yuh know, I first mek up on a heavy girl. So yuh think? Come, come now, come now, come now, come. Hold up di door, hold up di door, hold up di door. Mama, yuh worry bout door. Weh yuh worry bout door? I don't know, breathe. Mek it down. Set up yuhself. Okay. Oh, look how mi sweat. Hey, yuh see mi leg so? Ah, straight and forward to mi I go. So yuh behave so. Hey! I first guy drive a truck. Can't do. A pay car, mi used to drive a bicycle. What's that? That's why dem nah breathe. I see. 'Cause dem nah no use. Oh God, no. Hey, mi haffi go write yuh one check when mi go home, God know. Yes, do that. Alright. Seh papi. Seh papi. Yes, do that, papi. Seh papi. Yes. Go on now. Seh yes, papi. Yes, papi. Oh God. Ooh. Alright. Alright. Install it a Superman go fly. Oh, yeah, no fly, yeah, no. We not seh just produce. Exactly. Alright. Ooh. Yeah, like that. Bye. Oh God. Remember yuh check, yuh know. Just remember fi write mi di check. Mi put up di check and check, man. I'm carrying yours, but hopefully a boy. Hey! Yeah, yuh have a double check. Mi like yuh thinking. Yes, double it. Yeah, man. Oh God. Alright. Alright. Ooh. Yuh nah left nothing, man. No, mi nah left no silver and things dem put inna mi pocket inna di meantime. Silver? Yeah, man. Money, hey, money and money. A Jamaica this, yuh nuh lost nothing. A one thing yuh left on yuh child. Go on and come back. Ah, yeah, man. Chiplet. Oh, yeah. Woohoo! Chiplet. Yuh like that? Yes. Yuh good, man. Yuh good fertile, alright. Woo! Di back door. Yuh shoulda ease up off mi back door bit. Yuh wicked to mi. Mama, how can yuh go here, mama? It hard to open. Yes, 'cause yuh know sometimes yuh know nobody broke enough, so yuh haffi just pull in it. Alright, then go. Hold on, because what can I do? Man, pop it off, yuh know. Hey, alright. Yuh door is something else. On my phone, dem call my friend, yeah? What? Oh, Lord. Ooh. Yo, a wah this? What, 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 what? More pregnancy test. Who yuh fi buy pregnancy test for? Yuh see that in deh? Look pon di text nuh, man. Mi nuh tell lie pon yuh. Oh, wonderful. Oh, so yuh go round and get gyal pregnant, nuh true? Hey. Yuh go breed gyal a road, a dat yuh do, nuh true? Mi teach yuh something. No, no, mi nuh want come chat bout teach, no, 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 listen up. Mi nuh want yuh seh anything to mi right now. Hey, relax yuhself. Mi nah relax no self because when mi see, mi see mi two yai dem. Oh, so dat yuh baby go pon di road, go buy pregnancy test fi gyal. Yuh see matches. Nuh true? Right. Look pon it. A prank mi a prank yuh. Prank yuh a prank mi. Relax. Relax. And who text yuh phone bout dat then? Who text yuh phone? Eh? Tell yuh. And somebody beg mi buy it. A prank, a prank. Somebody beg yuh buy it and a prank? Yuh a twist up yuhself. Come straight and come again. Rewind and come again. Talk. A girl. So why yuh deh fling up yuh shirt? Beg mi buy. No, mi a try, mi hot, man, mi hot. A girl beg mi buy, right? Oh, one a yuh gyal dem. No, listen. Yuh a pass yuh place, man. Yuh can't call her gyal. Oh, a one a yuh gyal dem. A mi friend. Yuh friend. She beg mi buy di pregnancy test, so mi just buy it fi go gi her, 'cause she waan check if she pregnant fi her man. Let mi tell yuh this, mi a go go down deh so go buy di pregnancy test and give she. Yuh nah carry nothing go give nobody. Dat mi a try tell yuh. Brittany, wah yuh waan go down deh for? Dog down deh. Yeah, I fuck. Dog down deh, oh, seh dog dem know yuh, seh yuh been a go down deh, so di dog dem know yuh. No, listen up. I first never see so much dog dem. Mi nuh know Chinese people dem a find here. Mi text her and tell mi seh fi meet mi somewhere. If dog deh a she yard, 'cause mi know seh dog a pon di streets. No, man, just relax, man. Just relax. Mi tell yuh a thing, mi tell yuh a thing. No. No, we alone. No, we alone. Wait, yuh don't believe mi? So who yuh come a shout? Hey, if yuh seh yuh mouth big, mi open my market mouth pon yuh, 'cause wah mi gonna think? Mi seh. Oh. Listen now. Stop this, man. Remember, yuh have to relax yuhself sometimes. Don't touch me. Do not. A grudge yuh grudge mi friend, so mi friend, like, pregnant, yuh know. Yuh grudge her. Mi grudge her. Eh. Wait till Mother's Day come and she a go laugh off of yuh. Ooh. Laugh off of mi, 'cause yuh nuh have no use. A dat. Dat a your problem now. Dat a your problem. Weh yuh seh? Mi nuh have no use. Mi nuh have no use. Alright. Alright. Mi nuh have no use. Dance and wait till mi buy my friend di pregnancy test, yuh will know if mi nuh have no use. Mi nuh have no use. Alright. Oh, so wait deh. How yuh a gwaan like seh a yuh pickney so? Yuh a come a chat bout yuh nuh know. No, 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 no. Mi haffi dance wid mi friend dem when mi see dem. Dance fi yuh friend dem, dance fi yuhself, because yuh deh pon di gelding chuck. Yuh deh pon di gelding chuck, yuh nah dance. Oh, so next year Father's Day come, yuh deh pon di gelding chuck a do a dance? A it yuh a do? Eh? Okay. Stay pon di gelding chuck, man. No, I see. Yuh follow my friend dem now. Dem used to send mi picture. Now yuh a flash inna mi face. Mi a flash inna yuh face. But hold on, next year, yuh might not see mi on di gelding chuck. I will be waving at you on Mother's Day and seh, "Go get a child." On Mother's Day, she don't even know what wave over yuh head. Yuh hear? Hey, nothing can wave over dis a head, yeah. General, big red flag wi a wave over yuh head. A green flag over dis a head, yeah. Green flag. It's go. Mi a go. Yuh know what? Let mi go. Not even inna dis video, baby. Not even I talk with. I like to talk with you. I'm not gonna hit you. I think dem need to put on weight, yuh know, 'cause mi feel like seh Tina want no weight, yuh can't get no pickney. Yuh need to get it. So yuh need to slap yuh inna yuh mouth wid di man. Yuh need to be a pumpkin, yuh know? Pumpkin, a pumpkin, I want go and get a pumpkin dem out there. Yeah, man, my pumpkin is full. I'm gonna pick it, yuh know, baby. I'm gonna pick it to the limit. Relax. Mi seh relax. Yeah, I said, what a joke, I'm a friend, man. Can't tell us, man. But anyway, still, mi might have bad news fi yuh. What kind of bad news? In the few hours from now. Few hours? Few hours from now? If yuh let mi come here. Oh, so when yuh go buy di pregnancy test, a dat yuh a chat bout? Dat a be di bad news? No, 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 no. Yuh know if she breed or not? Who? Di gyal. Which gyal? Weh yuh go buy pregnancy test for. Di one weh yuh go buy for now. Which friend? Yes. 'Cause yuh deh gwaan like seh yuh a di father. Which friend ever seh I sleep with friend? You. No, mi is not dem people dem. Mi nuh sleep with friend. Friend a friend. Yuh know what? Gwaan. Mi nuh inna dis video right now. Mi nuh like cuss yuh. If yuh coulda did work yuh way in, mi woulda have di Work mi way in? Yuh better take di money then go buy. Yuh better go produce children more than shoes. Trust mi. Make sense. Children come first inna life, mi tell yuh dat. If yuh back did good, I coulda have a youth right now, but see, yuh back don't good, so sorry. What yuh seh? If mi back did good? If yuh back did good. All di cripple a get pickney nowadays. Yuh talk bout if mi back did good, but mi tell yuh dis, a one thing wid dis a bwoy, yuh know, mi nuh cold, yuh know. Yuh need some strong back, yuh need to go buy some and drink. Trust mi. Alright. Mi a show yuh something. Mi want tell yuh. Mi a come back. Yuh need some roots in yuh system, man. Mi a go pick up one result and come back. Go on, go on fi yuh result. I might rub one in yuh face too. Make sure what is result. Afternoon. Mi hear one likkle something di other day, but mi nuh know if a true. Mi a tell yuh dis 'cause wi used to grow up from small, so wi a grow together a bit, a bit. No, mi just a give example. Yeah. From small, a go a basic school. But now mi hear seh fi yuh man breed a girl out a road. My man? Yeah, breed a girl pon yuh. Yuh sure seh a my man yuh a talk, right? She name Aliyah, she name. One big fat stout girl, man. And she can have light complexion, right? Yeah. Dat gyal. Dat breed fi yuh man out a road, and him nuh tell yuh. Yuh know, mi nuh bother go a no shop. Thank yuh fi telling mi. Alright. Mi only one know seh mi tell yuh, yuh nuh hear from mi. Mi a go up a mi yard and mi go so. Oh. Oh. Come here, come here. Huh? I have good news fi yuh dis. Yuh know seh mi nuh memba fi buy pregnancy test, bwoy. Nuh worry bout dat, nuh worry bout dat. My best friend, mi mek my best friend buy it. And yuh know what happen? It turned out that I am impregnated. What yuh seh? Mi nuh hear good. Land inna di ear. Mi seh mi a breed. Yuh nuh hear? Wi a breed. What? Hey! Yeah, wi a breed. No, no, take time. Wait, wait, wait there. Mi waan post it pon mi status. No, man, no, di over. Oh, look here now. Listen, mi nuh inna deh, mi dash yuh weh. Because true yuh did a tek so long fi come over, mi just get vex and dash yuh, 'cause yuh a tek too long and mi waan give yuh good news. No, man, yuh dash di good news. Mi waan go rub inna somebody face right now. Yuh nuh haffi rub inna dem face because when dem see mi wid dis, yuh a go come up so. Yuh know seh true, mi a tell yuh, understand. Yuh know mi a queen. No, no, no act up yuhself. Mi nah act up myself. No stress out yuhself. Cool down. So wait, what if I don't find something? Waan cool it down, man. Mi nuh hot, man, mi nuh hot. Waan cool it down. Oh, and yuh know seh mi sew fi start go a clinic, yuh know, so mi go want money. Money? No problem. No problem. Same account, right? Yes, same account. Yuh seh yuh want 100,000. No problem, man. Yeah. Money, man. And plus, we haffi start buy baby clothes also, although we nuh know our gender. Mi feel seh a boy, and mi money. No worry yuh head. Like I said, a 50,000 more. Yuh mix match it. Yeah. Oh, Jesus. Hey! No one in there about. What kind of youth I say? Son. Jesus, son. Yes. No, we not want to spread the news. No. See, money more important to you right now. All right. 150, mi seh? Yeah, 150. Alright. Yuh can put a little extra pon it fi mi little. I mean, I haffi walk good on the road, yuh see mi? Yuh put 30,000 on it, that can pay fi yuh time. So 180. Hey, mi not know. Mi love this. Yuh make mi feel like I'm. We are pregnant. Salute! Say the word again. We are pregnant. Amen to that. Salute. Yeah. Yuh know how mi a try. I'm aiming to myself. I wonder, one a dem mi nearly confess and seh, "Bwoy, maybe a mi a di problem, yuh know, mi a bold man, yuh know." No, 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 a nuh yuh a di problem, a dem deh a tek pill and a gi yuh pill too. Bwoy, like a mi did a tek di pill instead a she, yuh know. Yeah. Mi like that. Yeah, man. Mi like a pumpkin to start grow. What yuh want fi drink? Yuh want, yuh haffi, let mi tell yuh what yuh haffi start eat, yuh know. Yuh haffi start eat some sardine, some steamed fish and No, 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 no. Innie, a nuh such thing go. Mi need, like, milk and fruits and cheese and Hold on, mi explain everything, woman. One thing, I eat hard food, more. My son come be a baller. So, yuh go eat pumpkin and dem sitting deh, sweet potato, Irish, and dem, it's a melon. And hold on, mi have a next thing fi talk to yuh about. Mi can't have my baby father wear a Azam and mi deh wear down a di bottom, so mi need fi move in with yuh now. Since mi a go be a Tell when yuh ready fi move in. When yuh ready fi move in? Mi waan know when yuh ready fi move in, baby. Mi tired fi deh so sitting deh be a side chick, man. I know mi pregnant and your girl up deh can't breathe. How yuh know bout mi woman? Hello, people that hold down dem mouth a road, nuh, mi hear everything. Alright, yuh waan move in today? Mi nuh business, mi waan move in anytime. Take up yuh phone, go show yuh something, seh mi a di man a yard. Come in here, mi princess. Ah, Jesus. Shake yuh bumper. Come on, remember mi pregnant, mi can't do happy. Mi just shake yuh bumper! Lord Jesus, yeah! Take time, you know, I set and drop in the weight. Special shape here. Strong. Cuff strong. Yo, yo. But relax yourself. My wife will pack up everything fi yuh put out. So yuh just cool yourself, yeah? Cool. Oh. No, just touch dem. Touch dem. Touch dem. Yuh deh? Mi deh yah. If mi deh yah, who di gyal, a di gyal, oh, di gyal, a di gyal yah breed? Yuh feel seh mi nuh hear bout it? Mi hear bout it, yuh know. Alright, yuh hear everything. Let mi confess. Hey, listen. Hey, she gonna go down her face in here. Oh, she's my baby mother. My sweet pumpkin. Your babe, your sweet pumpkin. Let mi see di pumpkin. Di boy, mi love him every pumpkin full. No, listen, man. Yes, come in, baby. Look at you. Come and see that. Just look up. Girl, this mi seh she a beer time. This Miss Ah, you hear that? Listen, my baby. Listen, my baby. Listen, so mi come up inna this bed and just move mi. If yuh feel like yuh need pop right today, and she feel like she need Miss Aliyah. Miss Aliyah, mi hear all about it. Hold, hold, listen. Men know. Listen, yuh can't stress this out. Put a lizard pon di bed. Let mi show yuh seh mi deh breed. Which part yuh breed? Yuh can't breed. Mi might not know about di lizard, might know seh mi deh breed. See that? Mi know about di lizard, might know. Baby, yuh see from yuh come here, that show a good sign seh yuh pregnant. Yeah, yeah. Cause Francie dem, yuh know what is that? So take her out, mi need fi go lie down. And mi capture lizard and put him inna yah. And mi capture lizard and put him inna yah. Where yuh want take them? Mi fi rush her fi come out di bed, mi take her, put her out. Mi go rush her, wanna seh beat mi and yuh. Beat mi and who? No, just try mi. Try mi! Beat mi and who? Yuh afraid of him? Alright, mi a come back to mi. Try mi. Alright. Mi a come. Try mi. No, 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 no. Mi a come and father come. Mama come and father come want you guys to try mi. Listen what? Listen what? Mi a go rent our room and I like to put yuh out a door. Rent who room and who go pay rent? Mi, we pay rent. Oh, yuh pay rent. Yeah. Mi have any man mi feel like. No. Hear mi, no. As much as yuh can breathe, Mi still want, 'cause yuh know. Yuh favourite shit inna bottle. Hey boy, don't ramp wid mi, yuh know. Oh, yuh still have di best gudu. Best gudu who? She only pregnant, she tell mi child when she push out di pickney. Let mi tek yuh back in. Oh, tek mi back. Oh, so when Tashi push out di child, yuh tek mi back in. Oh, little monkey. Weh yuh deh knock for? Weh yuh deh knock for? Yuh want that? Baby love, please, excuse me. No, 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 listen, no, listen, no. Don't hold on for mi. Yuh know what? Let mi see it. I nuh want a villa. Mi nuh want a pop down room. Mi nuh want dat. A uptown lifestyle mi want live, not downtown. Mi nah lef out a uptown and go downtown. Yuh crazy? No, mi can find out. If a nuh uptown mi deh go, mi not going. Mi nah lef from uptown go downtown. So either yuh go pick, choose or refuse. Yuh nuh inna this, yuh alright, yuh nuh inna this. No, no, I want my baby head. Want your baby head? When she better use cucumber water di baby head. No, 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 she won't. I don't know more. Just lay down on the bed. Yuh stand deh, yeah? Yuh do di Superman fly baby again tonight. Yeah, what? Mi lick out di pickney out yuh gutter. Yeah, ramp wid mi. Girl, excuse me. Ramp wid mi. Oi, oi. Mi get fi lick out yuh. Oi. And she, yuh ever do threesome yet? Threesome. Come out of the bed. Okay, good. If a threesome I want, come out of the bed, yeah. What the money deh? Send the money to my account. Yeah, let me see, let me see. Look, look, check your account, man. Bye. Threesome. Yeah, man, go on. Oh. Mi just carry one bag wid mi. And mek some money dem mi can buy clothes, because dem a clothes dem mi nuh need dem anymore. All clothes dem, yeah. Mi a go put dem out. Yeah, man. Yuh know dem carry this a bag, yeah. Yeah. Bye-bye. Dirty girl dem. Look like yuh afraid of girl. Don't say nothing. I say nothing for what? Yuh see the money when mi send her? Mi a go mek bank tek it back before she dry right now. Anyway, yeah. She nuh know what mi a deal. Hello. Yeah, mi have a problem. Yuh know seh somebody thief off 30,000 off of mi account. Yes. Please. I'm begging. Cheat now, mi can't wait 3 days. Please, no. Mi need it, mi broke, mi suffering. Alright, look what yuh can do for mi. Alright. Tell Miss Jackie seh I will come in the morning. Alright, no problem. And mi a bank lock in the morning. Ah, ready, ready? One more Superman fly again. One more. Skin out. No. Oh, gosh. I tell yuh, I feel like heaven just open the door, let me in and then push me back out and let me in and push me back out. You know, mi nuh understand wid yuh. I wanna hear some of mi pregnant today. I go on, so if yuh tek yuh time, man. No. Listen mi, man. A long time mi nuh climb one mountain, yuh know, man. A pure flat hill mi deh pon, so when I go pon mountain and dem kinda, I feel fight it. Oh. So, weh yuh seh, weh yuh seh now? Yuh want know when mi can move over mi clothes dem? Alright, yeah. Can move over tomorrow, man, but yeah, no, no. Moving over tomorrow still no. I want to talk to you about something differently. Something important. What? No, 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 no. I have it tomorrow. Why tomorrow? Can't tell you now, man, 'cause I don't know if it come true. You know, can't tell you now. And then when you tell you now, tomorrow you start laugh off of me. Good evening. Good evening. Which side yuh a reach? Well, mi not even know. Somewhere mi a look fi stay. So fi rent. Oh my God. Yuh know, for a long time mi been a pray and mi been like yuh, but there was a reason why mi never want push fi tell yuh seh mi like yuh, but I come here and seh yuh a look somewhere fi rent now, mi think a best time fi mi and yuh talk. And yuh know, seh mi did like yuh too though, but mi just never did want seh anything because mi inna one relationship, yuh understand? Oh, so yuh still in a relationship now? No, sir. That's the reason why mi a find somewhere else now. Alright, so I guess mi and yuh can talk then. So mi can get yuh number. Yeah. Your number. And what's your name again? Because I never did get your name, you know. Brittany, yuh save it. Oh, that name sound very fabulous. Okay. Yeah. Your lips are very cherry. Thank you. So, which part I need to know? We just start talk, so now. Which party yuh a go now? Well, mi just go a tek a walk, yuh know, a likkle evening walk and mi buck up inna yuh. But mi glad mi never drop though. Oh, yeah, that's fine. Alright, so I will see you. If yuh nuh get nowhere fi stay by the night, yuh can call mi and come stay with mi, yeah? Alright, no problem. Alright, nice meeting you. Nice meeting you. Yuh get mi name? Oh, no. Jason. Jason? Yeah. Alright, so yuh come nice with mi movie. Yes. Alright then, later. Alright. Alright. Why yuh stay with mi, man? Alright, later. Alright. My phone a ring, hold on. It a vibrate. Wah gwaan, boss? Wah gwaan? Yuh know seh mi just see fi yuh girl a while ago, but him a tell mi seh him single and him a look somewhere fi rent. She single fi sure? Cause mi waan know if fi fire yuh shot, yuh know. No, man, wi lef. Gyal dat lef, man. Dat cyaan breed daddy. Oh, yuh and her lef? Yeah, man, my type a girl dem, man. Mi nuh like no girl weh cyaan have pickney. Mi nuh waan no pickney at all. Pickney a problem. Eh? Yeah, man, pickney a hold down, man. Yuh a go spend all yuh money pon pickney. Mi nuh waan no something. So yuh seh she cyaan breed none at all, that's why yuh dash her. Mi sure dat she cyaan breed. Nuh worry bout dat, dat. Tek her, daddy, and mi tell yuh dat. Tek her. Di one weh cyaan breed, always want di one weh cyaan breed. Yeah, man, a fi mi her then, man. Mi a tek her, man. Yeah, man, respect, man. Alright then. Yeah, man, yeah, mi have belly, yeah, wi pregnant. Uh-huh. Yuh a smile deh, see? Di baby going favor yuh, continue smile. Mi nuh want yuh ugly like mi. Yeah. Alright. Do yuh thing, mi bwoy. Do yuh thing. Cause mi nah tek back yuh money from her too, yeah. Mi bwoy, mi deh chat to yuh now. So yuh seh, bwoy, I don't know. Yuh seh yuh want one more ounce. Listen mi. Mi tek a Viagra. Mi ready again. Yuh know seh mi been a call yuh last night and mi nah get yuh. Mi nuh know wah happen to mi phone, but it nah ring. So which why yuh sleep? Because right now, mi so angry right now because yuh nuh come sleep wid mi. And yuh seh yuh nah, yuh a look somewhere fi rent, and mi know yuh nuh get nowhere, so where yuh sleep? Mi nuh like yuh outside, yuh know. Which part yuh sleep last night? Up a one a mi cousin dem place. Which cousin? Mi did tek taxi go Lucea go sleep up a one a mi cousin dem. So mi mean tell yuh seh if yuh nuh get nowhere, yuh call mi. Memba seh mi don't have yuh number. And yuh seh yuh did a call mi, mi nuh see no call come in, mi phone never did a ring. Yuh tek my number, mi never give it. Okay, alright. Come on, mek mi carry yuh. Cause yuh mi a look for. So yuh eat already? Well, so what, yuh nuh have no more clothes? Yeah, mi have clothes, but mi leave dem a other place. So mi nuh use dem, mi buy new clothes. I'm gonna mek yuh get some clothes. Come. Man, it's a nice little environment, yuh know, worry yuhself. Just get familiar with here because yuh know seh my place, your place. What's in here? Leave the door open, somebody in there? No, man, go in, man. A mi alone live, man. Actually, mi live now. So why two bed? Sometime my mother come over, come fast, so, yuh know. Oh. Yeah, man, look fi yuh remote, cause a nuh time fi dat, yuh know. You there? No, man, I can't turn off it. Yeah. No time fi dat, man. No time. Of course, man. Mi kinda hot, man. I'm trying curtain. Feel the breeze? Alright, so tell mi more about yuhself, no? Well, as yuh know, seh mi name Brittany already. Yeah. And so, yuh touch mi up so far. Talk nuh, man. So that, like, mi happy. So that's it. And, alright, yuh just tell mi about yuhself first, then mi talk my story. Well, my favorite color already, yuh know. Yuh wanna pink and purple? Okay. Well, yuh kinda far from one, yuh think that's a red too. No, I'm like blue. And that's why yuh have on this. Today I realize I'm in a blue. As yuh know, my name is Jason. Yuh know, and mi always like to be happy, yuh know. Same here. And mi just nuh know what fi seh right now because mi see yuh and mi finally get yuh inna mi life, so, like, mi wonder if mi nervous or what. Mi nuh know, but mi have yuh right now. Right now, I'm speechless and I have nothing to say. Let's just have fun though. Yeah. Yeah, I'm just afraid of yuhself? Yeah, I'm afraid of myself. I'm just put the phone in my pocket. I don't want to crack. What yuh want to do now? Yuh shower already from morning? Yes, but I like to shower again. Yuh want mi have a shower? Yes, but a yuh clothes mi put on. No problem. Okay. Tomorrow mi can mek yuh get some clothes pon di road, okay? Okay. Or later. So which part of the shower again? For the bathroom? Right in here. Stop now. Oh, oh God, I'm tired. So what happened? Nothing, I'm just deh feel fi something fi eat. Mi nuh know, but mi want it. Baby just a confuse mi head. Hey, and yuh eat everything inna yuh belly, man. No, man. Feed him properly, man. I'm proud father, yuh know. What the people look like? That girl. Yuh know, I'm trying to say, yuh know, man. Yeah, come on, so yuh thick, we can't tell the difference still. I'm like that. Anyway, what mi did want to know yesterday, I'm going to fly out. I'm going on a farm work. So, I'm gonna make a lot of money. We are gonna send you more money. Talk truth. Baby, talk truth. Us truth. Hey, mi a flourish yuh wid money, girl. That mi like that. Mi a go mek sure seh when yuh deh a clinic, yuh have di bestest set a clothes dem. That mi a talk bout. Yuh see prom, mi a mek sure engine deh pon it. So yuh can just have a remote inna yuh hand and yuh just choo! Yuh nuh haffi push it. See di crib? Mi a mek sure seh mi go over deh and try find one crib. When I sleep at night time and di baby bawl, as him bawl, di crib mek noise and start mek him own to himself and check later and put inna di baby mouth. Yeah, dem just, mi nuh want do too much work. Yeah, but what happen bout di baby shower? 'Cause yuh not gonna have di baby shower, yuh know, so yuh haffi go send money come fi mi tek care of it, fi mi family dem and yuh family dem can come over. Yeah, yeah, mi know seh, yeah, a long time mi shoulda know, yuh know. 'Cause mi have three already. Yuh woulda have 10. No, mi nuh have 10 because Yuh woulda have 10. Like, to how mi see yuh love go on a bed a 10 yuh woulda have. Yeah, yuh know, and di woogie, and di woogie, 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 and like that, man, yuh know. Right now, mi woulda want get di last piece before mi go. No, no. Yuh nah go, I don't know yuh a go. We can do that later. Baby. Later, man, 'cause mi nuh feel good and mi hungry. Mi want do di Superman. Mi hungry. Nobody only hungry when your child is hungry. That's why he need his sperm. Fi get likkle vitamin. Yeah. Yuh never know. Check up on Google. Yuh can rub it up on yuh face, yuh know. Yuh tek off acne, and if yuh have wrinkle, yuh tek out di wrinkle. First of all, first of all, mi nuh want nothing pon my face. Yuh put it deh so, mek it a know it a go already. Yuh understand? Alright, here I know. I go find it, yeah? Alright, get mi one pizza and burger fi eat. Pizza and burger for my baby. Yeah. For my baby. For your son. Yeah, Junior Henry. That's how mi gonna name him. Oh, Jesus, all that. Bye. Yeah, bye. Bye. Go. Bye. Yeah. Kiss back now. Oh, Jesus. Yuh have six? Yuh have six? No. Five, four. Yuh want a little teeth too? No. Alright. Alright. Enjoy breakfast weh yuh mek fi mi this morning. Yeah. Like, yuh know mi favorite. Like, rice and curry chicken. Man. Like, yuh just get up and seh, "Yeah, mek dat fi mi." Like, yuh just know seh dat mi love so. And mi never tell yuh. Pass. Alright. Think yuh easy, pass. Gwaan again. Jesus Christ. Gwaan again. Pass. Yuh win? Yeah. Mi think mi waan do a next round a this, yuh know. Mi nuh think mi waan do a next round a this. I don't know. Think mi waan catch up off how mi left off last night. Alright then. Come on. Get round four now. Yeah. That was a good one. So what yuh plan fi do now? I don't know. I'm pretty tired. What yuh plan fi do? Well, mi do want some dinner now. So I'm go cook. So yuh seh yuh tired, so yuh can cool off. Yuh can tek one 10 minute cool off, then go look bout di dinner fi mi. Alright. My bumper look like yuh waan squeeze it. Can squeeze it? This one waan squeeze. Oh, yuh alright? Yeah. Okay. Get some cool breeze. What time? Yeah. Go get in the kitchen. Alright. Alright. Baby! Left all the door open, man. Man, sorry, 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 come back and stop, man. Fuck with them, man. Stop, my family and sit fi night, yuh know, baby. Oh, God. Left all my suitcase up on my mother. Oh, Jesus, I don't know where I'm. Oh, God. Hello. Huh? Hello. I want some water, baby. Can't you see? No, other day when mi did go a doctor, dem seh mi can't too have too much a sex again because it will hurt di baby because mi so up heavy. What kind of idiot doctor that? Mi nuh know dat him tell mi seh. Give mi him number. Him bright. Come feel, come feel. No, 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 no touch it, no touch it. Mi a feel too much pain in mi back and mi belly and mi foot dem a hurt mi. Hey, right now, right now. Mi did Wow. Sorry fi putting on dem position this thing, you know. Yeah, too long mi nuh get pregnant from two last pickney. But mi want water, you know, man. A long time gone, you know, man. No, man. Remember, as soon as mi have him now, yuh can't get, yuh can't do all that one. 'Cause yuh A boy or a girl? Mi nuh done tell yuh pon di phone seh a boy. Mi nuh remember that. So how yuh nuh remember yuh want pickney? Thank you, God. And now mi know seh yuh real. Boy! Boy, boy. Mi a man! Mi shoulda see mi ex now fi just flash inna him face and seh, "Look ya!" I feel when it's when a pickney born, yuh just walk up on dem and go show yuh ex and seh, "See, dem can't." No, mi seh when my baby born, if from him come out a hospital, mi start walk with him so. If mi did have breast, mi woulda feed him, but mi a man, mi can't feed him. Yeah, yeah. Right now, fi mi breast ain't tender 'cause him a produce milk, yuh know. So, mi can't squeeze something back with you? No. Mi tell yuh seh dem seh mi can't have sex. God have mercy, something to do now. Yuh haffi just wait. Wait when? When mi see a baby. Yuh must be mad! Yuh know seh when yuh have baby, it a go tek 6 months to a year before mi can go back. So, hold on, hold on, weh money deh weh yuh carry come? 'Cause mi want supplies. Alright. See this? That stuff of clothes over there. A bank mi go fi yuh. Since then, that's why mi so late. Hold on. Half a million dollar just fi yuh, baby. Inna this ya. Well, tek out mi clothes dem after yuh done tek out weh yuh tek. But mi just like dat, yuh see mi? Yeah. So, any good news around? No, nothing? Wah yuh family dem seh? Dem alright wid it? If dem alright, dem a seh nuh long dem want fi gi dem one next grand pickney and dem glad seh a yuh. Yeah, dem glad seh a yuh. Man a yard! Weh mi phone deh? Man a yard! Wah wi a go do now? Mi a call every one a dem weh used to send mi. Sharpie! Yuh cyaan send mi no more picture next year again. Come off a gelding truck, bwoy. A wah happen to yuh? Yuh know mi? Hold on, mi a call Rupert. Think yuh come off. Rupert! Man a man. A pure gyal pickney yuh get. A bwoy mi get. Come off a gelding truck. If yuh ever send mi one more picture, bwoy. No more gelding truck. Alright, yuh nuh believe mi? Talk to Mom. Tell him what kind of baby yuh have. It's a boy. Yuh hear? Dem boys. Yuh hear? Ah! Hey, anyway, yuh want ice cream? No, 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 no. Mi good now. Mi good now, man. Mi get weh mi want. Mi good. So, yeah, who can't put the money? So, yuh seh fi tek out di clothes. Di clothes mi a go tek out. But true, mi cyaan too get up right now, yuh know. Mi a go pon di road and flash yuh out pon di road. Alright, alright. But newspaper, yuh hear? Yuh nuh have no problem wid going a newspaper. Mi nuh have no problem. Do anything yuh want. Remember, few boys and Junior in here, this, yuh know. Ah, Jesus, remember him name. God have mercy. Alright, alright. We wish yuh did more than half a million dollar. No, no. No, maybe next time yuh can gi mi all 3 million, yuh know. Listen, nuh talk bout next time wi get 3 million. A more than dat, mi a insure miself. Mi a mek sure mi go put on one insurance fi miself fi about 100 million. And just kill miself and mek yuh and mi son get it. Yo, mi only waan know seh yuh and mi son alright and everything good. Yuh know dat mi waan be a father. So mi insure miself fi $100 million and just kill miself. Unu get it? All yuh do, yuh just tek two and gi mi son 8 million. Yeah, man, dat will work. Dat have to work. Yeah, man. Yeah, man. Mwah! Love yuh, sweet. Mwah. My pumpkin, and yuh carry another pumpkin in yuh belly. Why yuh, mi nuh understand. Yuh just interest. Why yuh interest in dat money? Because yuh seh mi fi tek out di clothes and so mi a look out amount of clothes inna di bag. Okay, love yuh. Yeah, love yuh, bye. Go check mi friend dem. Alright. Let's go get my ticket. Let me go back up. Wah gwaan, Ali, yuh nah tek out yuh great belly? Gyal, a man tek out one. And mi man come. No man, girl, yuh cyaan do dat, man. No long time mi a do dis. Yuh nuh fraid? Nuh fraid a wah? So when di baby fi born, wah happen? Dem deh time deh mi gone. And mi risky. Girl, even if a million dollar other day. And yuh mi deh go call and tell seh, "Oi, mi have some money fi mi," and yuh go dash out. Yeah, short shorts and hairstyle. Yuh gi mi a, yuh seh? Him a go tek out what? Yuh call him something pon dead body before yuh dead. Yuh nuh even deh a penny dat part, di middle deh a penny money, man. Insurance. Oh. Pon him. So yuh see, as him tek out di insurance pon him, mi a mek sure him dead. Hey, gyal, mi help yuh set it up. Don't worry. Hey, gyal. Mi a mek sure him dead. Bwoy, di belly fit yuh so, mi nah lie. Okay, dat a two mi have already, yuh know. What? What? What mi just hear? Babe, What mi just hear? A act wi a act. A act? Yeah, wi a plan fi go. Yuh think I'm moving it? Yuh think I'm... Oh, dat wi a plan fi go now. Tek out di fake belly. What's that? Alright, gi mi a minute deh, sorry. No, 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 yuh nuh move. Yuh nuh move. What mi just hear? No, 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 no. A dat mi a wonder what is. Mi just hear yuh seh. Mi, she a tell mi seh she tired. No, no, a somebody we a talk bout, man. A somebody we a talk bout. Mi seh, listen mi, mi seh, di girl tell mi seh she, mi fi memba seh she tired, she cyaan go picnic, and mi deh a look one likkle girl fi mi and yuh. Since other day yuh come and seh yuh want. Since when yuh want do so, my Jesus? Because other day yuh come and seh yuh want, and mi cannot give it 'cause what di doctor dem seh. No worry, anything mi want, mi go over di bridge. Yuh know bout Needle Bridge already. Mi want. Tired! Yuh can't walk. What? Come on. Call mi, gyal, call mi. Wait now. Take it out. Yuh can't what? Mi want back mi money. No, which money? Take out di fake bed. Mi nuh hurt di baby. Mi seh take out it. Where yuh go? Take out di fake belly. Who's fake belly? My Mister Chicken, yeah. Hold on, hold on. Take it out. I'm sure it's me. Jesus Christ! So yuh want pregnant? No, I can't breathe again. Ay, ay. Whose money? Mi money, mi find mi half a million dollar. Dat money deh done. Mi money. Dat money deh done. Look here, sir. Move out of mi way. Aria. So, yuh come to mi seh yuh want pickney, yuh desperate fi pickney, so mi give yuh pickney, tek him and gwaan. Aria. Excuse yourself. Excuse yourself. Hey, sit up. Excuse yourself. Hey, I don't lick woman, yuh know, but I Lick mi with it. Lick mi with it. Mister Girl. Lick mi with it now. How long yuh play for? How long yuh play for? Let mi see, let mi see. Hold on. Wait, let mi see now. Forever. It's just all along. Yuh play game. Eh? No, no. Yuh come here with dem likkle tired self. Mek man waste out how much energy, how much semen come out. Eh? Let mi tell yuh something with yuh now. A one thing deh nice bout yuh and yuh likkle money. Work weh yuh a work nuh mek no sense. Because yuh cyaan do nothing. Eh? Yuh cannot do anything. Yuh big ass. That's why mi a try mi best. Mi a try mi best. Listen mi. Listen mi. Look pon di heap a girl a try fi get pregnant. None a dem breed. No. Because yuh cyaan breed nobody. Yuh what? I mean, what fi call dem? Mule? A woman a mule. Yuh tired. Yuh fi breed, Aria. Yuh tired. Why yuh never tell mi seh yuh tired? Mek mi find somebody else. But mi can tie on back, but mi nuh want tie on back, 'cause mi nuh want breed fi yuh. Boy, if yuh ever come close and clap inna yuh forehead, this girl, I give yuh a cocoa instant. It big enough. Yo, mi seh, I nuh want likkle woman inna mi life, but mi cyaan call mi friend dem and mek dem know this. A want mi a boast pon dem seh mi a nuh gelding again. Hush, yuh baby, hush. See yuh father here. Yuh nuh want di baby? Set good. Move! Set good. Lick mi with it. Sorry. Yuh think anyone can lick? Lick mi with him here. Lick mi. Move out a mi way, mi come out a this. Tek dem thing off. Money, man. Have a nice life, money be nice. Wah gwaan? Cuz. Yeah, wah yuh a deal wid? Cuz. Mi a come, mi a minute, mi a minute, mi a come. Come on, come on. Mi a come, here, babe, mi a come. How di hell yuh tell mi seh yuh cyaan breathe? Yo, mi swear, mi frighten, mi shock to mi. So yuh nuh see belly? A wah yuh think? No, mi ask yuh a question. As in, yuh sure seh really pregnant? 'Cause one trick mi over deh, yuh know. Listen mi nuh, man. Mi carry her go do pregnancy test and everything. And she pregnant. Mi and her go do. We go do. So mi ask yuh a question. Yeah, man, we do ultrasound and everything. Mi know all kind a baby. It's a girl. But mi nuh know, mi tell her seh mi nuh want no pickney. Alright, yeah, no, alright, alright, no, alright, no. And now she breathe. Alright, mi nuh like that, cuz. It's like, oh, yuh nuh want no, mi a tek her now. Yo, mind wah yuh a do. Mi, yuh a cousin, come like yuh a shot yuh back. Yuh tek yuh time and gwaan, yuh hear? club. No, yuh never want her from start, nuh true yuh pregnant now. Because look yah now, mi never want no pickney, yuh know, but it come, so mi haffi tek it. So mi nuh know, look now. Come, babe. Alright. Yuh better look at her again, man. It gone. Brittany, forgive me now. Go eat shit for all I care. Cuz, nuh do dat, man. Yuh insult mi, man. Nuh do dat. A wah mi do, a wah mi do, God? I never tell mi know seh yuh cousin, yuh know. And yuh never tell me. Calm down now, man. Look at that conky in your forehead. Calm down. Because yuh never need fi know this. Wah yuh mean mi never need fi know this? Mi never know seh yuh and him did dat, so mi never know seh him and yuh boyfriend, so let's not talk about that. Mi never know seh yuh boyfriend, yuh see mi, matter of fact, yuh ex, and yuh never know seh a mi cousin. Mi not even waan hear nothing about that, by the way. Just walk. Come, come. Mi a get yuh something. Come on. Yes, yuh reach to di end a di movie. Thank you very, very much for watching until the end. Thank you. You're a real, very real, real supporter. And I thank you. Mi cyaan thank yuh so much fi reach to di end. So, I want to know if yuh never subscribe, click that subscribe button now and put the bell to all. And remember, if yuh want to donate, contact the number on the screen, 804-5738. Contact that number if yuh want to donate towards the microphone. We really need a microphone, so contact us and donate if yuh have it. If yuh don't, no pressure. Give thanks.